Huriani Tuhan, na hinaulongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, di bagasa tikion ta parade roha do pikrata, dinalaho tumangyun hata ni Tuhan ta, martangya kita. Dame ni debata na sumurong siyan saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna, di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan, nasartu hita dia pala partikyanon, dienek may san buku pangukapon biddu pitu, mamuka may siya na siya masoh may sa tuaya 10 hujahok kami di bagasan tikyon odo hata ni Tuhan. Dung salpui adong mahubereng masay torop na so dapot bilangan ni jolma, sien nasa bangso, marga doho home dot hata, akan na jongjong diadopan ni habang say doho diadopan ni biru-birui, akan na maruluson abit na sasak jalan na maniok mare-mare di tangan nasida. Gogoma suara nasida majojo akan din nama, tua di debatata na makuduli habang say doho di biru-birui. Jadi jongjong masa luhut suruh-suruan ni humaliang habang say, dot humaliang akasituay doho parngolu na opati. Dungi manuka nasida di jolo ni habang say uhuk marsobatu debata. Nina nasida amen. Puji-pujian do hasangapo do hapistaran do hamulateon. Do tagugoon do hatoguon di debatata. Ro disaleling leling na. Amen. Dungi mangalusi masada siya nakasitua. Didok mamado kau. Isi do akai. Jala siya dia doro akka na marulus abit na sasaki. Jadi hudok mamado ibana. Ali tuaku. Hodo botosa. Dia bidok tuau. Ya akan nang rosian ha persuhon godang. Nunga diburi nasida abit nasida. Jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Ala ni sa di jolo ni habangsa ni debatahado nasida. Mangoloy ibana arian doh borngin di bagasan joronay. Jala ibana na makuduli habang say paulion inganan di atas nasida. Dangbe mali nasida. Dangbe mauas. Dangbe ditinggang las niari nasida. Manang dia na mohope. Ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongan ni habang saydo nasida. Jadi togyonon na manasida tuak kamual ay hangoluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu. Sian mata nasida. Ido yang usaha na. Dihita sa luhut na akadamang dainang na hinaulonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Perlu situtu ikon parhatutota di bagasan ngoluta siganupari na totong do ngoluton di parmahat debata na totong do ngoluton di ramot di debata. Alay memang jod do tubuh suku-suku di tonga-tonga ni hadiriota. Moloro akasi taonon. Ro akan nasuarsya roha do pikiran. Suku-suku na tubuh. Bahasa di paluas debata. Naso di parro debata doau. Naso ima di parrohai debata doau. Naso di parmahani debata doau. Ala ni akka suku-suku ni. Olo mata lului akka halusna. Tadokum dang di parorok debata au. Asugari di parorok debata au. Dan mungkin ro si tanono. Amang inang
Molo adong no pe pamikirio si songoni di tonga-tonga ni bagasan ni parngolota. Ikonta pauba mai. Ikota haporsyai do. Debata parholong roha na sumurung. Molo tumpe di paluasi ma si taono rotu hita. Alay na pasti di parmahan jala di parroro do totong ngulut taon. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikianon. Di leo debatado musenang sada pangukapon na tung masay ulis sada baga-baga. Tu si Johannes taringot hadirion ni hala jolma na porsia na marsitaw no di hatihay. Molo di bagasan ayat na parjolo di bidu na papituhonon. Ro di ayat na pa waluhon. Takasdo di pabotohon tu si Johannes marihiti-hiti pangukapon na siya debata. Aka nataruli di haluaw na pinatupan ni debata. Aka na pinilit. Aka naong ditotuhod debata. Jadi sudenang aka jolma na porsiyay. Molo tumpe na sida marsitaw no di tonga-tonga ni aka parngulon na di tonga-tonga ni portibion. Alay mono marsihoho do na sida. Di bagasan haporsyan na manotong tu debata. Gabi taruli do na sida di ujungna. Jala diturputa. Di bagasan ayat na pasyaho sa tu ayat pasapuluh pituhon. Nagabi ujahan manang nagabi jamita. Dilo debatado musenang pangukapon. Taringon na marsitaunon nang ditubos ni Tuhan Yesus Kristus. Na marsitaunon ala ni panggonggoman ni Harajan Romawi di hatihay. Alay nasa na marsitaunon ni molo tumpe na sida gabi mauwas, gabi male, disiala si taunon na mga rongong parngulo dinasida. Ala di ujung na nasa julma na male, nasa julma na mauwas, dangbe na sida mauwas. Buasa di parorot manang di parmahani debatado na sida. Digatihod debatado nasa si taunoni gabi ulup-ulup do las ni roha. Amanginang di bagasan ayat na pasyahon di do gudang do akka jolma na torop dakka bilangan jolmay. Naro siya nakabangso, siya nakamarga, do siya nakahata, na jongjong diadupan ni habangsay, do diadupan ni biru-birui, akan na marulusot abit na sasak jalan na manyuk mare-mare di tangan na sida. Aka jolma naong ditubus ni Yesus Kristus, di bagasan ni ma holong ni rohana di hau pinorsilangi, aka jolma na marsitaunon, na pola aguan hosa na sida ala ni haporsyaon. Alay gabi mar abiton na botar do na sida, manyopot akka mare-mare lapatan na, gabi mar lasiroha do na sida, mamuji-muji pasangapon debatay. Buasa bo na sida mar lasiroha mamuji pasangapon debatay. Alana debata di bagasan Yesus Kristus naong paluahon na sida. Jongjong selalu aka suruh-suruan pasangapon debata. Dipuji-puji na sida debata. Di olo-olo pun na sida debata. Nasa jolma nama baik dirina di parmahani debata. Nang pe parir ngoluna di tonga-tonga di portibion. Ala di ujungna gabi marulo pulup duna sida di bagasan debata. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahama nanaing putih hota. Gabi mutihana arga patugun haporsyauta. Dinala madalani aka ari-arita di apala partikyanon. Na parjolo sahali marhite-hite jami taon di pasahat tuhita.
Asa totong tapaluas diriton di parorok de bata. Asa totong tapaluas diriton di parmahani de bata. Mono tapaluas do amanginang dirito di parmahani de bata. Tudalan na hornop, tudalan akan natigor. Dan gabe taonot tabe di ujung ningolutta. Di ngolu nasa leleng nileleng nai si taonon. Jadi nasa si taonon nata adopi nata ai dia pala partikianon saluhu nai si taon parsatokinan. Alai di ujung ningolutta. Rak marolo polo do hita do akajol mana porsia. Alini tapaluas ba manginang asa jahuba totong maparmahan ngulutta. Iko dohonotta do. Songo na didokko di bagasan Psalm 23 ayat sadai. Jahuba do si parmahan au. Dang tagamon hurangan au. Nasa julma na di parmahani di bata. Dak kurangan ibana di tonga-tonga nya kaparngolon. Jalan nasa julma na di parmahani di bata. Dan gabe ditaluho si taononi ibana. Alai pargogoon di debata do jolma na di parmahani debata mengadupi akeragam si tauno di tongan kaparngolon imana parjolo na padua damang dainang markite hite hata ni Tuhanon nang di dot tu hita dasa jolma na di parmahani debata ikom mangulahon hasit tonga maibana di tonga-tonga ningoluna. Jadi korajumata doa manginang. Molotung peragam si taononi ala ikon hasit tonga do ulahonotla. So na di bagasan turupukon na pituhuria na marsi taonon ala ni haporsya na dilelei partogi Raja Domitianus. Partogi ni Romawi hati kai. Totong do nasida patarian akasit tongan. Kenapa? Karena mereka yakin akan iman mereka. Jadi iman mereka itulah yang menjadi kekuatan bagi mereka dalam menjalani setiap kehidupan. Jadi mereka tidak pernah gentar. Dakke mabir nasida. Satotong do nasida. Patudun akasit tongan ini tonga-tongannya kaparngoluan. Apa yang manginang mulut tabat temajo di tonga-tongannya kaparngulutta. Bahulang rosi taononi. Dang bubi hita mauna hasit tongan. Contoh sederhana na mulut tabat tema di tonga-tonga rumah tangga ta. Ulang disongga amat tai sarana inatai torsongga ko dinatai do musenang. Song ni sebaliknya. Jadi hulang ro ibarat nak kasih tahu noni gabi mahago do hati gorani. Alai dipangido do tu kita. Jolmana di parmahani de bata. Jolmana di togu-togu de bata. Jolmana menyadari ngolunon setotong diramoti de bata. Ikot totong maibana patari daun hati gorani. Alana jabarna rakdo de bata. Ima lasni roha do ulupulo. Dang adong be andongan aeon. Dihalak na porsiai. Ima mauas. Dang be malean. Dang be ditinggang lasni are. Manang dang mohopap be. Alay akal lasni roha do hadamion nama. Jalo onarak do ima Kristus amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Na parpudis sahali adong masada carita. Adong masahala bawa nang manaruh paket tu sada-sada negara. Alana memang ibana salah satu pemimpin perusahaan. Jadi paket na dikirim imanau pe tu perusahaan besar relasi di ibana.
Sadetiki naik pesawat ibana, naik pesawat barang, terlalu borak muata di pesawat tol. Debu pesawat tol. Piga halak, adok kalaki 5 halak, selama dua halak tordapot ima tim sardo, ala nama dabu ima pesawat to ima di tengah laut. Ale molo amat to terdampar maimana. Leleng di ibana terdampar. Ima sekitar 70 tahun. Hari pertama imana terdampar dan terima imana. Hari kedua terdampar terima. Bahkan ngagabe songon halak nagila ibana. Dung adong 10 tahun. Ale dung adong 10 tahun lebih. Belajar maimana berdamai. Alana hulang ibana do ima di pulau. Belajar maimana mabani ma jebu. Belajar maimana mabain alat untuk mangulu do kana asik. Isa detiki dung adong ibaratna 30 tahun hurang lama mana neng mabuat ima hau musena neng padenggaton ima parau asa boi bana malua alai diung ditinggalon di mana parlape-lape di banom masurbu ma roi bana di buan mana hawi fadi bering mana ngomasurbu bema parlape-lapean tangis si mana muruk ibana dang rikok bero hadi ibana mangan tumagun na mamati au alana tong na mamati au imaru hadi ibana terpudum maimana pada saat itu sore. Jadi nama surbuon ima parlape-lape no dibereng. Aduh mama mereng kapal. Sahak makapalon diinganan ni manugut nai. Ditolong maimana di selam ujung nai mana. Ahamana neng dohonota sianima caritai. Terkadang amanginang pangaroroto ni debata olo do sipata suhar seru hado pikrata. Dietong si bayo ido dan selamat bebana. Alam hagoran parlape-lapean. Ale justru di sido dalam ni debata paluan ibana. Nah kita pe kosongon ido. Sipata di palos debata do si taunoni sipata di palos debatado akan duduk itu kita. Alai mungkin itu cara ni debata dalam ni debata mangarot kita. Paluahok kita mangaliw na dumingga di bagasana kaparang lota. Taingok mamanginang di bagas selas ni roha di parmahani debatado kita. Di bagasana kasih tahu nope di parmahani debatado kita. Ikon tahapor syaima debatana maparmahan ngoluta. Debatana patupaho jabbar ngolu saliling nililing na dihita ganuk marsada-sada. Amen martanya kita. Muliate upasa ruan nami tuho debata nami. Nunga taruli hami Tuhan sian hatam. Paluas mahatamon patugun haporsyon nami. Asa totong huapor sehami Tuhan na di parmani hodo. Ganuk ngulu nami ganuk marsada-sada. Muliate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang. Tuhan debatama mamasu-masu hita.